Swastiastu. Nggih, Ibu Guru sané wangiang titiang, tiang Menda saking kelas 3B nomor 15. Sané mangkin jagi magending Kepuk Pucung. Ngawit. Kelas telu, selegang melajah malu, melajah memaca, menghitung sambil menulis. Néné tuur pang nyak cening énggal bisa. Patut gugu Bapak Guru, Ibu Guru, tusing dadi langgah, langgah makrana dadi. Dadi uug hidupé ngranang sengsara. Kadén aluh mlajah di kelas telu, plajahané nyukehang, apa buin cara jani. Anak patut mlajah pang énggal bisa. Nggih, puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksema.